ya, biar banyak rezekinya, pada sehat. Kasih, Bu. Ya, nanti. Kasih ya, Bu ya. Makasih. Kasih ya, Pak. Ya. Iya, Pak. Ya. Pak. Maaf. Bagi sama abangnya satu ya. Ya. Empat lah, empat. Ini deh, ini deh. Ini deh, deh, pegang. Empat, kasih, Bu. Ya. Ini. Ya, pegang. Ya. Alhamdulillah, makasih Bu ya, biar banyak rezekinya, banyak sehat. Mari, Pak.